Hello everyone, aji bi apni khan bi bhal ase hola. Aji ami lunch te ki ki banabole ase apni khan ke dikhabo de. Etu pumpkin leaves ase, aru etu beans ami la garden laga, aru etu sim ase. Gahori mangso sukha laga, gorom pani te dali kena dola ase. Sukha mangso uthai gorom pani para dolai ami toh. Ena hoina kuchu, mangso bi dhulai loishe. Recipe banabole pani. Apni kuchu bi kati jaishe, aru cooker te banaishe. Yate etia ki ki dalibo? Marcha, tomato. Etia yate mangso dalishe. Mangso dala piche te nimok dalibo. Nimok dali kena taike olop deri moikhan thakibole dibo. Time te ami dhakna bon kuri dibo. Bon kurina thakibo. Etu time te ami pata khan sapha kuribo. Etu sim toh kuchu toh dalibole ase. Aro pata toh boil kuribo. Beans toh pata aro eke logote boil kuri dibo. Pata bi sapha kuri loishe, olop bi ase, unseason ase na etia toh. Kuchu bi hoi jaishe, sapha kuri kena yate bi olop akhuni dalibo. Etu pake thakibo. Akhuni sabji bi hua ase. Yate last te adua olop dalibo, adua dali kena 5 minutes nishina taike pakibo dibo. Ready hoi ase etia. Aru etu toh kuchu te dalibo. Etu ke slice kuri kena marcha aru etu pakibo dibo. Aru yate last te sim add kuribo. Ami laga sabji ready hoishe, lunch ami laga sob hoishe. Kenika lagishe, bhal lagishe koile like kuri dibi. Thank you so much.